Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sana oi. Oh ne sanangnya hatiku lai mandanganyo. Aba adun sana kami nanala datang. Allah bapak ciku pan surang-surang. Jadi sembala punya orang nak. Awak bermain di kupon putih ayo sana yo. Hadiahnya sabana gadang banaku ha. Kita bermain 1 baris 5 angko untuk adun sana kasadonyo. Dengan hadiah sebuah mesin cuci. Ya baik, sebelum kita mulai di sana ambo 1 pantun untuk sanak sadonyo. Tarata urang piaman, tambilang panggali batu. Kok taragak kadipangakan, lewat album ko kita batamu. Bada kombo di hoya. Yo. Batu dalimo di dalam lubang, digali anak orang subaran. Kami balimo coba dendang untuk menghibur don sana datang. Iyo disusun jari 10 nan kasabale yo joka palo. Usadun sana bahati rusuh mari diuleh pantun basamu. Tapuat latangan mari menari, kita menari sambil bernyanyi bapan kenyoba denang. Ganti baganti mulia hilang rusuh di hati. Kalau selikur memakan tahu ada 20 lah 1. Satio simpang masa batu, Allah tak ambil urangan lalu. Ulah di zaman semakin maju, ini babalnya ke zaman batu. Indah urang awaklah tahu, mangga ditiru sarupa itu.
10 angkot tadi. Untuk udah uni-uni, mari batanam silado merah. Lado ditanam di atas bukit, jikok pamain pusala lengah. Tolong basa-basa tinggi langit. Yo digoyang yo, asik. Bacarai kasih, bacarai sayang, siang jo malam yo paniang surang. Bacarai kasih, bacarai sayang, kita bacarai pitana urang.
Medan Tanjung Merawa, dari Medan Tanjung Merawa, cari silapan Pulau Dua, cari silapan Pulau Dua. Ulu Banda Nagari Tungkar, Ulu Banda Nagari Tungkar, iyo di situ Nagari Asa, iyo di situ Nagari Asa. Allah tiboyo perdamaian, Allah tiboyo perdamaian, cari si ampe Pulau Sambilan, cari si ampe Pulau Sambilan. Allah damai irajo Iran, Allah damai irajo Iran, sampai PBB lah turun tangan, sampai PBB lah turun tangan. Yo kaguo, mari kaguo, yo kaguo, mari kaguo, cari si tujuh Pulau Dua, cari si tujuh Pulau Dua. Asa kerape si bacandoko, asa kerape si bacandoko, biarlah makan jo sambalado, biarlah makan jo sambalado. Yo Suriah anak kumpulan, yo Suriah anak kumpulan, cari si ampe Pulau Salapan, cari si ampe Pulau Salapan. Lamaran tau ke Pariaman, lamaran tau ke Pariaman, iyo bajojo sate jolokan, iyo bajojo sate jolokan. Dun sana ambo. Alah rako kuponnya sampai ke belakang. Rakokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pamain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angin sana nantugi. Allah digoyang, batu digoyang, yo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabar. Sinangila warang tiku, iya diatur jotali pandang. Manangi aja di pintu, iya malape udah berjalan. Jadi alam keluarlah satu, di situ kini core lakuan. Iya si gading di 2 ainan, nomor 3 angko nyokawan. Namuh bana kami gubalo, itia di dalam kandang urang. Namuh bana udah mambo, aja di dalam tangan urang. Iyo
Badawi anak gubernur ado 50 laki minta digoyang kurang balakang Dito goyang abangku sayang babang goyang musik Allah sudah buat digoyang kita angke batu kembali tarang bulan tarangnya hari anak gagah balari-lari ulah adi mukia jo janji tapa sodenai manahan hati ampe balik nomor dicari di situ kini sana maisi kabuki batanam padi iyo di tanah anak bintuangan iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantungan satu di kiri satu di kanan nomor sabale tolong tandokan ala bali sama mungkin ajari 70 lah ampe bari naman cari ube dape penyakit hilang ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan iyo ditampi bari ditampi Allah ditampi pada daju nomor 10 angko dijago baaka banyak dun sana ampo baaka ba goyang bakain batorat-toreng iyo bajambu coba nang suka iko dape kata sasuai iyo barisu jalan badua cari dua puluh hala dua iyo sibung tua orang pilar pagi pulang nyopatan nomor 5 angko nandatan malah yang si kumbang janting katya indah pulang batu alat tampak si jantung hati barulah senang di dalam dado nomor 6 kini tabang di situ kini agia latang Ilya mudi garoba baru cari 20 latigo karam biasa tandan labe iyo maminya tengah kuali bapasan kami sakete iyo nang gadang suruh kamari cari 30 hala ampe elan kapalo iyo sakare kapalo nako nomor 9 kini angko yuk lado lagi oke kita teruskan iyo baka balai itu yang melihat ala rasa kupon ke belakang ratakan dulu kuponnya ya kalau dapet capek ambil kupon hadiahnya super gadang kok satu buah TV warna 29 in kopi pahit sandaran gulo datang dari Batawi hati-hati mama menjago jikolah anui mama nangrugi lah sudah buah goyang malang banana sipinya badan manggale
papan isinan kini coret sayang. Si Udin si Kariman tio malam mai so candu. Awak kurui baju aja dia. Hari raya katibo pulau 31 dijago. Tarang bulan tarang lahadi. Di ate langit banyaklah bintang. Iyolah senang dalam hati. Bancalia adia kini datang. Ampe balik angko datang. Hati-hati sana mamasang. Di situ kini coretlah sayang. Aku wajib baju jubah. Karimbo mami keebala. Di adia sayanglah sudah. Di ambo ini tambah manggala. Cari 36 di sinan tolong tandokan. Janganlah sase ai kawan. Jiko angui sana janderan. Oke, bayang. Yo bayang. Kalau si muncak pulang baburu. Iyo basugi timba kau jauh. Iyo basakit malah dahulu. Baru gini mangko balamo. Cari 71 orang gaek jalan Batungku. Awak KTI 2 PC 9 balik. Angko nandape. Jangan sampai sana sase. Jiko kagu mari kagu. Iyo kagu kabalai tangan. Iyo bada bodara di dado. Mancalia aja si baju sirah. Ado 72 Batanang sana manjago. Apo kabar sana ambo. Diangke batunya layu. Tarimo inam tarimo. Tando mato tandonya cinta. 65 talendo angin sarugo. Awak juonan kasansaro. Iyo bagi dua nakasubarang. Iyo lapasai di lamun ombak. Di mala indah kakurui padang. Iyo banyak cewek. Cari 78. Di situ sana pasangkan. Hati-hatilah mama manjago. Iko angui sana taniayo. Baaka badisinan pulu. Sireo bali manambang. Bali rokok ka kota Padang. Larinyo sabana kanjang. 76 Malayang. Ruswa hati si baduatai. Awak coki kawanan sampai. Setelah ada orang mana? Yo, bawa pupotnya ke Mukoya, Ramadang. Apa tuh dari tadi tuh? Lah coki dari tadi apa tuh? Baru kini ke mana? Bawa pupotnya ke Mukoya. Itu aturkan dulu, oke Pak ya? Hadiahnya TV 29 in. Oke sip. Oke kembali ke saya. Jangan lupa masih satu baru. Nah, hati-hati ya. Sampai.
sudah buah digoyang, pemain kita kembali. Yang batu pertama, apa angko nanti bu? Hati-hati menjago, jangan sampai salah. Singkara danau di Solo meninjau sampai wisata, hati-hati menjago, hati-hati mengisi. Angin sana nandugi, 8 balai dicari, 8 balai isi, itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari limangko. Bagura, basamu kadang bermain cibatu guncang gitu adonan menang hadiah bawalah pulang serangnya satanan labe meminyak tangaku wali kebasan kami sakete acok-acok kemari 30 ampe di sini sana maisi kok lengah mamanan budi Kaliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua Adipiti minta carai di 2 bagerai rambut panjang tagirai banyak nan main tay banyak pulau nan sansai 30 diungkai Sairi yang balain jalan anak mama ajo kemanakan harato jadi raputan mamu wek santaro badan 69 ular rayuan setan batuan ke main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, bang, alah seki, halo le, goyang. Oke, digoyang. Solo nak kasih layo orang talua pai ke Padang aku diharap untung ambu awak bansai tukang gendang maulang nasibnya badang bagadang satio malam 68 tapaso tahankan ya sinanila warang tiku dia 7 tali pandan manangi ainam di pintu malah pe udah gajalan 61 adi arabukan atau bahati malulah pulang muncak baburu 71 coret madu. Oke ya, goyang boleh. Makasih sayang, ini can orang tak tahu 21 itu angkonan gitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago Pak belakang nggak ada yang mana oke bawa pokoknya kamu kok ya kita aturkan dulu nah jangan lupa bawa kupon kamu kok yo kita aturkan dulu sabaris lima. Oke, dun sana ambo. Alah rako kuponnya sampai ke belakang. Rakokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Sandaran gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angin sana nantugi. Allah digoyang, batu digoyang,
Supartamo apa kini angku kabau sinangila warang tiku iya di aku jotali pandan manangi adia di pintu iya malape udah bajalan jadi anak dua satu di situ kini corek lakuan iya si gading di dua mainan nomor 3 angko nyokawan lamuh bana kami gubalo itia di dalam kandang urang lamuh bana udah mambong adia di dalam tangan urang iyo badari anak gubalo ado 50 laki minta digoyang kurang balakang kita goyang abang ku sayang babang goyang musik Allah sudah buat digoyang kita angke batu kembali tarang bulan tarangnya hari anak gagah balari-lari ulah adi mukia jo janji apa sodenai mana ampe balik nomor dicari di situ kini sana maisi kabuki batanam padi iyo di tanah anak bintuangan iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantungan satu di kiri satu di kanan nomor sabale tolong tanduk ala bali udah mamuki acari 70 lah ampe bari naman cari ube dape penyakit hilang ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan dia ditampi bari ditampi Allah ditampi pada daju nomor 10 angko dijago baka banyak bungsa na ampo baka ba goyang bakain batorat-toreng iya bajambu coba nang suka iko dape kato sasuai iya barisu jalan berdua cari dua puluh hala dua iya sibung tua orang pilada pagi pulangnya patah nomor 5 angko nandakan malah yang si kumbang janting katnya indah pulang bakudang alat tampak si jantung hati barulah senang di dalam dado nomor 6 kini tabang di situ kini agian latang Ilya mudi garomba baru cari 20 laki karam biasa tandan labe iyo maninya tengah kuali bapasan kami sakete iyo nan gadang suruh kamari cari 30 lah ampe elan kapalo elan iyo sakare kapalo nako nomor 9 ini angko yo
ladang patasan padi sudah buah digoyang pemain kita kembali yang batu pertama apa angko nanti bos hati-hati menjago jangan sampai salah Sintara hadang mau di Solo menjang sampai wisata hati-hati menjaga hati-hati mengisi sana nanggugi 8 balai dicari 8 balai isi itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura basamu kadang bermain si batu puncang jika adonan menang hadiah bawalah pulang terang dia satanan labih meminyak tangga kuali kebasan kami sakit acok-acok kemari 30 ampe besinan sana mai si polanya mama nan budi Aliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua adipiti minta carai di 2 bagerai rambut panjang tagirai banyak nan main tan banyak pulonan sansai 30 diungkai sairi yang balain jalan anak mama jo kemanakan harato jadi rapitan mamuwek santaro badan 69 ular rayuan setan batuan main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, bang, alah ceki, alur le, goyang. Oke, digoyang. Solo nak kasih layor talua pai ke Padang aku diharap untung ambu awak bancai tukang gendang malang nasib nyobadang bagadang satio malam 68 tapa sosahankan yo sinanila warang tiku dia 7 tali pandan malangi ainam di pintu malah udah bajalan 61 adi aragukan atau bahati malulah pulang mencak baburu 71 coret madu. Oke ya, kasih sayang ini canda orang tak tahu 21 itu angkonan gitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago bawa belakang gak ada yang menang oke bawa pokoknya kamu kok ya kita aturkan dulu jangan lupa mau kupon kamu kok iya kita aturkan dulu sabari lima sana kalau ikut lainnya model musiknya sana baca-baca musik dari Sumatera Utara kan? Atau lagu karo iya juga sana kau yang mau tahu judulnya apa adalah Raja Dodi Gama iya teh
akurkan dulu angkonya. Angko terakhir 2-3. Kau banyak 2-3-nya kau. Kau coki namanya kau mada. Tinggal cik alai. Masuk angin dah. Yo, awak mulai beli ya. Digoyang. Yoho. Yo malenggang sedih rohani, menangan lagu pantun jo dendang. 20 angko dicari, anulah adonan yo sayang. Udah tak cinta dan alah pai, ambonan malang ditinggal surang. Ladenai cari kubang pangganti, namun yo alun datang maminang. Yo, kita goyang. Nan Jawa tolong mengake. Nak kata-kata dia duduk bercampur, bekok keluarkan tuй. Diko opai ka sungai Langsep, singgah dahulu yo di Muaro. Jiko badan ditimpo bangse, dusanakan duang maleng asaju. Jiko lah badan jatuh mularai, si anak ampe itu angkonyo. Hanya ka Tuhan tampe manake, usaha sana bahati ibu. Hari Raba ayo puasa tu, urang menembak si buruang jala. Jika banyak piti di saku, banyak nan datang jadi dunsana. Darilah Medan ke Batang Toru, 81 angko dicari. Aco meminta yo kanan satu, untung dibuka pintu rasaki. Otoreo pulang menambang, pakan baru tarui ke Padang. Oto baru larinya kancang, yo 70 banyak penumpang. Kini salusin oto nan datang, yo 2 balik nomor dipandang. Jika don sana lagi dui sanang, usah lupakan urang nan malang. Yo ditampi bareh ditampi, tio dindang badadak juo. Allah diganti, iyo diganti, lagunan lamo takkan juo. Iyo 10 angko dicari, kita bajoget basamo-samo. Sungguh pun banyak orang nan joki, anyonan manang pasti nambau. Capek kau kumpul ke muka, kita akurkan dulu. Lain nak pangkal lah kau. Kalau pangkal hadiah kita nak jual gear lah. Kita akurkan dulu hadiahnya sebuah mesin cuci. Angkut kemenangan 10 ya. Kita akurkan dulu. Ditampi balik tampi 10 penganti ada. Angkut 2 lagi. Hilia gerobak baru 23. Mak hitam rusuh 67. Medan Batang Toru 81. Akur. Lah bisa dia kita agiakan? Agiakan kau dia lain. Hariama tadang ngalangang, bulan tabui mang
warna 29 in. Kopi pahit sandaran gulo datang dari Batawi. Hati-hati mama menjago, jikolah angui mama nanggui. Lah sudah buah lagi goyang, malang bana nasinya badan. Manggale cindua turun hujan, 68 isinan kini coret sayang. Si Udin si Kariman pia tio malam mai so candu. Awak kurui baju laca dia, hari raya katibo pulo 31 di jago. Tarang bulan tarang lahadi, di ate langit banyaklah bintang. Iyolah sanang dalam hati, Pancalia adia kini datang, ampe balik angko datang. Hati-hati sana mamasan, di situ kini coretlah sayang. Aku wajib baju jubah, karimbo mami keebala. Di adia sayang lah sudah, di ambo ini tambah mandala. Cari 36 di sinan tolong tandokan, janganlah sase ai kawan, jiko angui sana janderan. Oke, goyang. Yo goyang. Kalau si muncak pulang baburu, iyo basugi timba kau jauh. Iyo basakit malah dahulu, baru gini mangko balamo. Cari 71, orang gaek jalan Batungke. Awak KTI 2 PC 9 balik, angko nandape. Jangan sampai sana sase, jiko kagu mari kagu. Iyo kagu kabalai tangan, iyo bada bodara di dado. Mancalia aja si baju sirah, ado 72, batanang sana manjago. Apo kabar sana ambo, diangke batunya layu. Tarimo inam tarimo, tando mato tandonya cinta. 65 talendo angin sarubo. Awak juonan kasansaro, iyo babi dua nakasubarang. Iyo lampasai di lamun ombak, di Mala Indah kakurui padang. Iyo banyak cewek, cari 78. Di situ sana pasangkan, hati-hatilah mama manjago. Iko angui sana taniayo, baaka badisinan pulo. Sireo bali manambang, bali rokok ka kota Padang. Larinyo sabana kanjang, 70 Malayang. Ruswa hati si badua tay, awak coki kawanan sampai. Ba, setelah ada orang Manang, yo bawa kupotnya ke Mukoya, Manang. Apa tuh dari tadi tuh, lah coki dari tadi apa tuh, baru gini ke Manang. Bawa kupotnya ke Mukoya, itu akurkan dulu, oke Pak ya. Hadiahnya TV 29 in, oke sip.
Kaladang mari kaladang patatan padi lah sudah buah digoyang. Pemain kita kembali yang batu pertama apa angko nanti bu. Hati-hati menjago jangan sampai salah. Singkara danau di Solo meninjau sampai wisata. Hati-hati menjago, hati-hati mengisi. Angin sana nanggugi, 8 balai dicari, 8 balai isi, itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari liwangko. Bagura, basamu kadang bermain si batu guncang gitu adonan menang hadiah bawalah pulang serangnya. Satanan labe meminyak tangga kuali lebasan kami sakete acok-acok kemari 30 ampe di sini sana mai si kok lengah mamanan budi haliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua dipiti minta carai di dua bagerai rambut panjang tagirai banyak nan main tay, banyak pulau nan sansai, 30 diungkai. Sairi yang balain jalan anak mama jo kemanakan, harato jadi raputan, mamu wek santaro badan. 69 ular rayuan setan batuan ke main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya. Seki, halo le, goyang. Oke, digoyang. Oh, apa? Tenang belakang. Bacoki, yo, tangan ya. Orang Solo nak kasih layo orang talua. Pai ke Padang aku diharap untung ambu awak bansai tukang gendang maulang nasibnya bagadang satio malam 68 tapaso tahankan ya sinanila warang tiku dia 7 tali pandan manangi ainam di pintu malah pe udah gajalan 61 adi arabukan atau bahati malulah pulang mencoba buru 71 coret madu. Oke ya, coba yang boleh. Makasih sayang, ini can orang tak tahu 21 itu angkonan gitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago. Bang belakang nggak ada yang menang. Oke, bawa pokoknya ke muko ya, kita aturkan dulu. Nah, jangan lupa bawa kupon ke muko. Yo, kita aturkan dulu. Sabaris 5. Oke, dun sana ambo. Ala rato kuponnya sampai ke belakang. Ratokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi jika angin sana nanti
jo tali pandan manangi adia di pintu iyo malape udah berjalan cari anak malah satu di situ kini coreng lakuan iyo si gading di dua ainan nomor 3 angkotnya kawan namuh bana kami gubalo itia di dalam kandang urang namuh bana udah mambong adia di dalam tangan urang iyo badari anak gubalo ado 50 laki minta digoyang kurang balakang kita goyang abangku sayang babang goyang musik Allah sudah buat digoyang kita angkat batu kembali tarang bulan tarangnya hari anak gagah balari-lari ulah adi mukia jo janji apa sodenai mana ampe balik nomor dicari di situ kini sana maisi kabuki batanam padi iyo di tanah anak bintuangan iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantungan satu di kiri satu di kanan nomor sabale tolong tanduk ala balik udah mamuki acari 70 lah ampe bari naman cari ube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sana oi. Onde sanangnya hatiku lai mandanganyo. Aba adun sana kami nanala datang. Allah bapak ciku pan surang-surang. Jadi sembalo punya orang nak. Awak bermain di kupan putih ayo sana yo. Hadiahnya sabana gadang banaku ha. Kita bermain 1 baris 5 angko untuk dun sanak kasadonyo. Dengan hadiah sebuah mesin cuci. Ya baik sebelum kita mulai di sana ambo 1 pantun untuk sanak sadonyo. Tarata urang piaman. Tambilang panggali batu. Kok taragak kadipangakan. Lewat album ko kita batamu. Bada kombo di hoya. Yo. Batu dalimo di dalam lubang digali anak orang subaran. Kami balimo coba dendang untuk menghibur don sana datang. Iyo disusun jari 10 nan kasabale yo joka palo usadun sana bahati rusuh mari diuleh pantun basamu Sapuat-sapuatlah tangan, mari menari, kita menari sambil bernyanyi bapan kenyoba denang ganti-ganti mulialah hilang rusuh di hati. Kalau selikur memakan tahu ada 20 lah 1
30 angkot tadi. Untuk udah uni-uni, mari batanam silado merah. Lado ditanam di atas bukit, jiko bamain pusala lengan. Tolong basa-basa tinggi langit. Yo digoyang yo, asik. Bacarai kasih, bacarai sayang, siang jo malam yo paniang surang. Bacarai kasih, bacarai sayang, kita bacarai pitana urang. Jikonya jalan Allah bersimpang, indah mungkin sair yang lain. 69 angku dan datang, di kupon tuan tolong tandoi. Iya pemalang udah tak bayang sayang, di dalam lalu menjadi mimpi. Biarlah kini dan hidup surang sayang, padu-padu meracun hati. Bacarai kasih, bacarai sayang, udah dan sayang kini mailang. Bacarai kasih, bacarai sayang, udah dan sayang diambil kurang. Ube dapet penyakit hilang. Ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan. Yo ditampi, pergi ditampi, Allah ditampi pada daju. Nomor 10 angko dijago, baaka banyak dunsa na ambo. Baaka ba, goyang. Bakain batora-toreng, iyo bajambu, coba nang suka. Iko dape kata sasuai, iyo barisu, jalan berdua, cari dua, puluh hala dua. Iyo sibung dua orang pilat. Pagi-pagi pulangnya patah, nomor 5 angko nandakan. Malayang si kumbang janting, katnya indah, pulang batu. Alat tampak si jantung hati, barulah senang di dalam dado. Nomor 6 kini tabang, di situ kini agian latang. Ilya mudir garomba baru, cari 20 laki. Karam biasa tandan labe, iyo maninya tengah kuayu. Bapasan kami sakete, iyo nan gadang suruh kamari. Cari 30 la ampe, elan kapalo elan. Iyo sakare kapalo nako, nomor 9 ini angko. Yuk, lado rambut. Oke, lakukan. Oke, kembali kita goyang. Jangan lupa masih satu bar 5 angka. Hati-hati ya. Dan sampai kaladang mari kaladang patah sampadi sudah buah digoyang. Pemain kita kembali yang hebat pertama, apa angko nanti bu, hati-hati manjago jangan sampai salah. Sekarang ada di Solo manjang sampai wisata
sana nanggugi 8 balik dicari 8 balik isi itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura basamu kadang bermain si batu puncang jika adonan menang hadiah bawalah pulang terang dia satanan labih meminyak tangaku wali kebasan kami sakit acok-acok kemari 30 ampe di sini sana mai si pok lengah mama nan budi Aliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua Adipiti minta carai di 2 bagerai rambut panjang tagirai banyak nan main tai banyak pulonan sansai 30 diungkai sairi yang balain jalan anak mama jo kemanakan harato jadi raputan mamuwek santaro badan 69 ular rayuan setan bakuan main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, bang, alah ceki, halo le, goyang. Oke, digoyang. Solo nak kasih layor talua pai ke padang aku diharap untung ambu awak bancai tukang gendang malang nasib nyobadang bagadang satio malam 68 tapas sosahankan yo sinani lawarang tiku dia 7 tali pandan malangi ainam di pintu malape udah bajalan 61 adi aragukan atau bahati malulah pulang mencak baburu 71 coret madu. Oke ya, boleh. Kasih sayang ini can orang tak tahu 21 itu angkonan gitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago Pak belakang lado yang mana oke bawa pokoknya kamu ya kita aturkan dulu jangan lupa bawa pokok kamu go yo kita aturkan dulu sabari Sana, kalau ikut lainnya model musiknya sana. Baca musik dari Sumatera Utara kan?
Dari Medan Tanjung Merawa, dari Medan Tanjung Merawa, cari silapan Pulala dua, cari silapan Pulala dua. Ulu Banda Nagari Tungkar, Ulu Banda Nagari Tungkar, iyo di situ Nagari Asa, iyo di situ Nagari Asa. Allah tiboyo perdamaian, Allah tiboyo perdamaian, cari si ampe Pulau Sambilan, cari si ampe Pulau Sambilan. Allah damai irajo Iran, Allah damai irajo Iran, sampai PBB lah turun tangan, sampai PBB lah turun tangan. Yo kaguo, mari kaguo, yo kaguo, mari kaguo, cari si tujuh Pulala duo, cari si tujuh Pulala duo. Asa karape si bacandoko, asa karape si bacandoko, biarlah makan jo sambalado, biarlah makan jo sambalado. Yo Suriah anak kumpulan, yo Suriah anak kumpulan, cari si ampe Pulau Salapan, cari si ampe Pulau Salapan. Lamaran tau ke Pariaman, lamaran tau ke Pariaman, iyo bajojo sate jolokan, iyo bajojo sate jolokan. Oke, Dunsana Ambo. Ala rako kuponnya sampai ke belakang. Rakokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari limo angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angin sana nantugi. Allah digoyang, batu digoyang, iyo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabar. Sinangila warang tiku, iyo diatur jotali pandang. Manangi aja di pintu, iyo malape udah berjalan. Jadi anak keluarlah satu, di situ kini core lakuan. Iyo si gading di dua ainan, nomor 3 angko nyokawan. Namuh bana kami gubalo, itia di dalam kandang urang. Namuh bana udah mambo, aja di dalam tangan urang.
Iyo badawi anak gubernur ado 50 laki minta digoyang kurang balakang itu goyang abangku sayang babang goyang musik digoyang kita angke batu kembali tarang bulan tarangnya hari anak gagah balari-lari ulah adi mukia janji tanpa sodenai manahan hati ampe balik nomor dicari di situ kini sana main Bukit Batanam padi iyo di tanah anak bintuangan iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantungan satu di kiri satu di kanan nomor sabalik tolong tandokan ala bali rumah mungkin ajari 70 Barina mencari ube dape penyakit hilang. Ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan. Dia ditampi, pergi ditampi, Allah ditampi pada daju. Nomor 10 angku dijago. Baka banyak dun sana ampo baka ba goyang bakain batorat-toreng iyo bajambu coba nang suka Iko dape kata sesuai iyo barisu jalan badua cari dua puluh lagu iyo sibung tua orang pilar pagi pulang nyopatan nomor 5 angko nandatan malah yang si kumbang janting katya indah pulang batu alat tambah si jantung hati barulah senang di dalam dado nomor 6 kini tabang di situ kini agia latang Ilya mudi garoba baru cari 20 latigo karam biasa tandan labe iyo maminya tengah kuali bapasan kami sakete iyo nan gadang suruh kemari cari 30 hala ampe elan kapalo elan iyo sakare kapalo nako nomor 9 kini angkut yuk lado dan ini oke kita teruskan yo baka balai itu yang melihat Satu datang sepasang, kebalik angku di tangan.
akurkan dulu angkonya. Angko terakhir 23. Kok banyak 23-nya kok? Kok coki namanya kok mada. Tinggal cik alai. Masuk angin dah. Yo, awak mulai beli ya. Digoyang. Yo. Yo malenggang siti rohani menangan lagu pantun jodendang 20 angko dicari anulah adonan yo sayang udah tak cinta dan ala tai ambonan malang ditinggal surang ladenai cari kubang pangganti namun yo alun datang maminang Yo, kita goyang. Nan jauh tolong ngake. Nak kete-kete dia duduk bercangkur, bekok keluarkan tuй. Diko pai ka sungai Lansek singgah dahulu yo di Muaro. Jiko badan ditimpo bangse dusanakan duang maleng asaju. Jiko lah badan jatuh mularai si anak ampe itu angkonyo hanya ka Tuhan tampe manake kusala sana bahati ibu. Hari Raba ayo puasa tu urang menembak si buruang jala. Jika banyak piti di saku banyak nan datang jadi dun sana. Darilah Medan ke Batang Toru 81 angko dicari. Aco minta yo kanan satu untung dibuka pintu rasaki. Otoreo pulang manambang pakan baru tarui ka Padang. Oto baru larinya kancang yo 70 banyak penumpang. Kini salusin oto nan